kubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Bia wana sana mwanchi muri bitaseni kia Ndizi TV neritkoria ijuma asengo kwarigani wasomoro bili bense yo wanchireria natole chiri chitariki 20 na isano nemo ndocinga omutienyi oerire kabisa asebali bakanyarengere yabasekera omutienyi nigo bali tikonyarengere yabo kondo mwanchi muri eria na manga gendete wonchireria nono ase bintu bili to gutumika kera litiko cinga kitoro cinga amagori niga chietegesara kigima ero kori eri gori deska ligoririo Gusii aligarie bituma nabo igasense meri bakomugati eraundi yo kindeligo timeti mwanchi muri ya sense mo yabo akara watalira se duka yawo timeti mbindo kibiriyo cye byabere bigonchereria amagori akara nabo igasense meri ya serikali na eregendrete kurunya ba Kenya bagendere guwakana ebango mwanchi muri tukosanga amange twemanye nari yagendete gugonchereria no na sense moyo bakoreria se chipara ningi kiganire gokorekana nabo igasense meri yo guwakana ebango asikira mondara chikona chwa gusikero mukoli mirimo gwe serikali ara chikona chwa Ense moya yo kwenyerera kwaye isato igoro yemia bomwanchi muri rento cyosanga amange ekero mbwato mugeni ase studio yo rachikutumanya amange na kia serikali ya Kenya kwanze gotoire bomwanchi muri genda gusanga na intwe katogo chaka bene omurubiri gagwense iyo bonchire litali ne Fridah Kerubo na sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na baba tonyara witra Ndizi TV News Digital na baba sensemo ya YouTube na baba tonyara witra Ndizi TV News mwanchi muri na baba sanga na intwe ekerengera likyabo witra sinamberi gabase screen yabo utumanye soko bwati umuroberi kukolendo mwanchi muri ya sensemo ya #pricecheck litkuliye rero nigo tokuliyereria ligoli lyo mugati timetia ya sensemo yabo ligoli lyo mugati rengalikire kondo mwanchi muri eria ando chigosanga mange linde tumanye ngakoro chinsemo bantu kibali babere bagokinerirwa ligoli lyo mugati mbarenga bali babere bakuyererirwa igondo chikwemanya amange genda gusanga na intu mwanchi muri eria ekero ngoligereria nga sector yo bonche dia kichoni nigegendete gokona na sense me sector yo bosombi ntoruchinga amonchiri ni gagenda gukoreka na sense milia maguri gumanchi muri ento cyosanga mange elinde twemanye cinga kimbwato mugeni ase studio antete mwali gani bene neratumanyinga yakorwa na kyakorwa nabo gachi gusanga na intu birengere byaye kubwatikana no bokoreri asense mo ya uchumi na kiuchumi ya Kenya gendete kotoira asense mo ya serikali ya Kenya kwanza kuriya gaseta sobugambi wikira bona igabintu mbiroro byabiri bikugwa maguri gusembira robia biri bigokina yona cyo tusanga na intwe amangi kolene atiganyire libageri gali abene kumwaligania aratumanyana kyakorwa karibu sana miyamo no morali Fridah na kwaniri abaligerere bonse ba Ndizi TV abakaribishira se endakero kege ikaro kyo bonchereria tonyare ko batogosanga birengereri na economy yetu uchumi yetu Ense itegenderete kero gweta around na boko igunga magana talibuya ntoligereria sobwaga renga nkigekogera nandi kero kende serikali era akore inyare ko bakeko korobo mabobe obwororake karibu sana ase studio tetra chakira nga lere toli ko jeli price check toli ko jeli golio mugati metia ya sense milio gembo ligolio mugati lingalikire kagrede na urete Austin na tano 65 omanche muri gendra ko totomera ujumbe ya gasese media Facebook Ndizi TV News Digital na bako totebye ngali golio mugati kurwa soko rwa ya sense mo ya ultimate producer yani wose ya tebiro manchi muri legali se muri price check hashtag gali tokoligeria omugati igokorwa sense mo ya Fridah batotebirere Ense mo yabo 65 na actually memo chombo songo omugati na around 65 toko bara imonchi muri timete county ya Nakuru Mombasa Nairobi county ya Nyamira timete rigolire ngalikire gondo cyosanga sobwagale achinga kingo cyosoma ujumbe ino bali mo beta mukondikira ase page yane kana beta ngo boli ngali golire omugati rengalikire gondo cyukwanira naro ngikiagarere binte biga bokine Ense mo yeskali Ense mo yebitumo bosibwensi gondo cyosanga mange ekero Fridah uchigototebenga serikali ya Kenya kwanza kuriya gachage tobugambi ngikerie yiriri buri
na boigo nkikeriamente kondo mwanchi umuriere twabiri twakorwo omuraibu Ense Dr. William Ruto akagukwanira iguru yuko nachwa omushahara sense mweli abakora imirimo be serikali ya sekirengo ya isatu iguru yemya twaririringa abakenya bange babiri bakuru ibirengereri byabo ningi batatakehire banachwe kibese cyo mbaroro babiri baguitabira kurinde embile ine chiko bikwase bunge elinde bekegweti gwa bene bali baguitaba abange matergo na butamba abange na bakoira lakini kurinde ntwaroche omuliki butamba se wizare yo Charles abete kagote na bene kagosoke bene akwira nelia mabori gati ibintu binaro kikagukwanira ngam agochaka bono iga omuntu kona cyo kibese cyo niga usebu kibese cyo ase miaka 5 n'ibere kurbono iga miaka 5 n'ibere ga koera naliyo ko withdraw onye gotete kogendera na boko genda onye gotete gotiga korende kibese kwa bere koko na cyo cia 3% tuligo chikoira neliwa ibonto chiko sanga amangi asensemo ya faraja nere atatebinga kyaro cyegerengererige Fridah pia tuchagira sense meyo uko na chuko igoro cy'umuraibu Ense hago propose abantu banachwe elinde bagache chinyumba cyekerengo Ense cyekerengo cyirigurire kerengo Ense kigima aya sense mo ya goro kinga serikali kuimukige tambukiriki n'abakenye gokonya gusino kumiza abakenya kulingana na nche ekerengererie kune ekerengererie kia lakini chinga kichikega korwa akinda tebenga chiringa kindonge esengencho obogima bwakongire payroll ya bakoria gasi be serikali ngebwate a lot of statutory deductions kero mokoria gasi anyorire chibesa egente getangani kuna chwale bango kuna chwale NHIF kuna chwale NSSF ya pension nebinte binge igobono ekerengero linekia abantu mbaganiri gutwara chinyomba chingia cia kisasa chinse chinyinge ngokora chirebo lakini asense ite ya Kenya nigonda tebenga ekerengererie kyo engakieye taringa kindunge yoko gikerania no kera ase manifesto yo mheshimiwa William Ruto lakini okoeboli no kolito koeboli nga kero mheshimiwa William Ruto asoeto bogambi niga korete reform ya NSSF chibesa chikamenta koru bakarule abantu abange bakarule shiringi 200 chikaruegu to a given graduated scale igo chibesa chikamenta geminatinga chibesa chiri of course rende pension yene yo monto monyene ne saving lakini ne serikali yoko ikogachere echegoko engakia amatuka awe yobogotu tax korukunga pay as you earn nto mbabo amapendekezo naronga neche koreki neche mente nande levy you 3% nero nenyare ko bagego koraki keko ona yeminatinga mushahara bwaba oli chibesa chiri chiko tigara koboko igo chigo ke nande chigo ke noro chamagorie bintu nara korireki amentre umuntu oyo nero kori mushahara nabwata abantu bamutegemete mbaro babwate abana bagosomi chiskuru fees cha mentre ngotumika nkolinale chigali orocha mabuta yegali ya mentre fare ya mentre igobono nchenda tebenga ekerengereri nekia ntoga niri gutwara chinyomba chingia omuraibu Ense agotebanga ekerengereri kenkonyara ngocha koleta kere employment ekinekene esengencho kera chinyomba chikwagachu abantu nkwagacha abantu bali bakwagacha abantu abange ngocha konyora bali chigasi bali bakoroseri bali chindagera chichuma chisimite materials chiri chigotumeka chibundi estima chirangi nkoretere there is an economic impact lakini impact yeyere ndanyeruke kulingana na nje ere short term chigasi cy'abantu bakonyora ni chinga kichinke ono totebenge serikali emyaka 5 ikobwati yagachire chinyomba yakorire abantu bali banyora chigasi ngakiyeyo kyagera abantu abange bali bakora chigasi chikonda igo bakora what we call hand to mouth ebese lyanyora nanera gutumeka litukeri nera kogoro bosi ogoro monyo ogoro sukari pone sokokora kwagacha chinyomba what next ene plan yengia lakini chinga kiechi nchininga kingi nande konye kora ebe mandatory ebe ngane lazima na kyondo chekera aleteri kerete deliberera tikebe ngane ugwanja
kiagira abantu mbaro bagachite chinyumba tiga tutume komubweka no Gusii nche tingote banga Gusii omo chando monene ne chinyumba kiagira kera tole nkaria abaiboli ngo kwagachira bana bamura babesaiga inchera nero ga Gusii tobe yani o inchera togokini gunga kero muntu kwabere myaka elia kwabere you are a man kwabere musasha bono nabo kuchaka ko wake sabu asesaiga. I don't see it as a problem. And chinyombe chikwaga cyo ase town. Abantu abange buna Gusii gamba menye town. Gaba menye tega ali mashambani. E president ye kwagi unga the future is urban. Abantu abange bagacha koruchi town, ameni mashambani bagende town. Ono kuiboli kwa nenoko. Devolution ye yachete ekonya abantu ba mashinani. Dibaga abantu bakogenda town bairane mashinani. Lakini e president ye gotote inge yagache chinyomba chinyinge chiabo mnabona chise kwagachu togonte inge nyumba ne yagachu mna seito ndaro kegali maroba sanara kuru kumarongo mashinani kabisa chinyombe chiarata ke chiagachu as town ikobone minute ngabantu baruko menyanka bachiko menya town abantu bakorunka there is a lot of economic activity inka bachiko menya town ikobono egente kyo inche kulingana na njo se kuligera linonya maoni abantu bakuru the committee eri abunge ya finance negenderete ko imokia maoni abantu abange banyarire ko babako bago gepinga bagoteba ngayaya ekerengererie kyo esenga kie areturu ngakie itelingia lakini nonya serikali egoteba ngane saving ngane no gokonyo muntu ngane investment chibese chokuru nande myaka 5 nebere wakoraki kwiraniriwa mbara totebi mo permanent secretary wa chinyumba ukuru kuhinga na nyara ko bakago kako eresanga gochime asobwa garenga nkie plan ye minute lakini nchekera nare ko motegerera enanyolete nga muntu yo okoko invest asechi oyo kona chuchibesechi nga no na chuchibesechi tali gongore qualified kwa egwe nyumba nga nande criteria nkero bago chigotumeka oyo tagete chinyumba ichi nande deposit nera akorataki atagete ngebeseye bago tunacha neyo go chikokonye ria serikali go chikobeka bono ikono no mwana inchi okokonya nane ne serikali kero kerigereri ena nga nande eligibility criteria nero go chigwetikwa ando chikoligereria chibese chikina nachwa ninga neri kwa interest nkiga ko garantali ko tabi interest yan interest uko neri ko tabi ngaya after myaka onyo kero mwaka ebese ko ire serikali as housing kwa na chiru igenye eko cha konyora interest ye ko 10% maybe kero mwaka lakini serikali takole tiki tirateba aya usekoligera chi pension scheme chinyinge nchibuate there is what we call defined benefit ikaika bagato tebinga defined contribution you define it you know what you are supposed to contribute but you don't know what you are going to get lakini bono ikaika totebi gunga 3% of your income nero gocha kwa bago konacho lakini ndora tebi gunga ile ngogo chikonyora tumedigo se tuko pamoja hapo lakini tena hii kuna hii inaitwa defined benefit nero gotebi gunga kerogo chikoru chibese ichi ogo chikonyora chibese chirega naiga serikali terateba na nche kina kigeko garambwate tashwishi negento kende nga omo tajiri olio your employer chikambani chinyinge nga oko na chira chiko na 3% chigo for every employee kero mokolie gas na barabu nkona chubale 3% nga 3% yeye oisako ike miaka 5 na ebere onyegani eri yao ayebuno mokolie gas yokoegu eri omo employer yareko gwakanera toliko je claim bake miaka 14 erire egentekyo nkeka neri kerigereri gwa sobwagare nkere in public participation nchengegene tenge serikali yari gwancha wetero mheshimiwa William Ruto aba na inchi se gotara
egente kio nkeri priority priority kulingana na nje ere kokei rigori riebinto unendagera omugati esukari noroche mna rigori riakinire nebinto ebinge lakini ekio akebeke kebe ekio tari is not very so urgent egento abantu batagete nendagera number 1 endagera number 2 afya engia nechipara chinyomba abantu nabo bakoibanga kurutonyora independence abantu abange ono eli swali neliringa abantu mbabolire chinyomba nchiro nelizitalingia nechinyomba echi abantu bamenyete chitalingia sengencho ya mapato abakoreteki arense eserikali ega nerikorigereri buna mapato ya abantu agukina nande bona kera bago isoi ase serikali ego isoi asamagana echinyomba abantu mbaro bako invest as chinyomba okonyora umuntu emyaka yae yonsi ugachire chibesa ogorire bore mase kegenga segete nera natagete kubeka chinyomba nera nyore chibesa oroche serikali era isoi ororo yaletire competition abantu abakonye bako invest chibesa mbagotama ndubwate no investors bago chabataka korosi chinyomba abantu bakomenya investors yabangwaka na bale serikali tax bone serikali kego isoi abantu bakorireki bachire ya biamuno sana anko bakugukwanira nga omurubiri igano chikoleta emirima sabasai amostirekero kurigereria bunaga igasoro gongo rwa Gusii oisa kurigereria bya nimete kwarata harire guchese binyoro abantu abange babere bakurwanira igoro y'oburimo anonyese kurigeno ne chinyomba sai chiagachire umuntu akonyora oburimo asakwaga kanyumba buka osoka chisiko chikorigere aruta soro gongo rwa Gusii omurubiri bwo kwagacha chinyomba chirigorire insikigima ndochikokonya abantu ba Gusii nanachaka omurubiri oyo president kirako erasa nga koyokora orete egente gitanganinga orete abantu bamenye chinyomba chingia igia kabere ekiri erosi chigasi enturakana ngochikorosi omurubiri onkorete ori chigasi lakini chigasi echi ni chia gekaki chingaki chingana ngaki ikiagara chigasi kera nonye ubwate chibundi nkali bachiro mutienyo yomo bakwagachire nyumba utegasi yaba yaerire batanyore tigasi ende nainde igabako genda nkanande bakoreki bapoe igobono chigasi nchirabo lakini chingaki chinke aya chinyomba gusiga iganto bwate mechando yechindemero abantu ngoitana bale senginje yamaremo yagende nonye bine binge bire chikoti cheito I believe ne byamaremo abantu bakwaga chenyu akanyara tuboremo nonye kero umuntu agochigotinde kuwe bagotenge gento kya muimune enyomba no entwese culture yeito yo Gusii ikemira yeito ntwegenete ngomuntu naganiri gutwara asakobera abantu abange Gusii abali bamenyete isiko konyora mbabwati chinyomba ngarakini mbakondi chetase bakoreteki bamenyete ogotatwara chinyomba echi nesengencho ya mapato umuntu akogenda kwerigeria Nairobi Kisumu nonye isiko Ense okarako enda kwerigeria nyora asakomenya asakorara ubuka you know ando onyore nkonyora ari ndagera bono komundanyo ikako settle down ote onyoro chakire konyore ndagera uchakire komenya biya kwakanirara abane fees onyeka gwakana rent tari koinyoranka esengenchonka na agache nyumba bono tari koberororo lakini iga sare gwakana rent nande esengencho yoko bera sare wakana rent inke yamokonya unyakomenya anyakorosi chibesa chiri nkenkenke igobono chinyomba Gusii umupango ywe kulingana na nche abantu mbabwate chiplan cyabo abantu mu Gusii naturally no muntu ora aggressive nyomba kutako muntu kwagache nyomba Gusii tali gentaka kongo abantu abange ntosumegete mete ndobwate chinyomba chire basic you know emete ko muntu bwate mete amabati okonya go save nkenkenke chinyomba cheto nchire sustain abantu nkonyara baliko kwagacha nebe yobonyansi umuntu nkonyara ara saha koraki akobera chetindo chinga omuroberi oyo
again to president yale gotokonya mtu na bantu ba Gusii aina maoni ane no gokonya bantu ba Gusii banyore chibesa chinyinge kero muntu anyore chibesa konyorare no chinguru cy'ukwagacha kero muntu anyore chibesa chinyinge bono omubetereria chake kwagacha nyumba ta nyumba tali priority abantu abange gintu baroche ngakinkonyore ndagera ngakinkonyore school fees enyumba muntu nabere nyumba y'obunyasi nakyo konyorera abantu abange bako na Gusii gaiga bako takabasomia abana bagurira abana chianga chingia babasomi buya elindo omwana oyacha komokonya nando ise koligereria kene kera abantu abange banyorire chigasi no Gusii gaiga nkoirunyora bara baibori bagachira chinyumba bono chenchie focus yemo y'abantu abange nga barana chuchibesa ejiri bagakanganya oranke asomeria abana korere kento gete achake kwagacha nyumba nchetindo chinga negento ngelazimisha temona ase Gusii yeah ekero tukuriyeria nga serikali into togokonya serikali abutuko na chuchibesa chiga 3% etogokonya serikali poikerania manifesto ya banene mone serikali ya Kenya kwanza because mbara babete bakurira chinga kichiri che campaign ngamba chikwagacha chinyumba chiri bulinse akero kurigereria faraja intubona aba Kenya nindu tugwenete gokonya serikali osene serikali ibonete gotokonya divorio lyo muraibe Ense na boletigwe Ense Onsi n'abananchi nababwate Ense iyo wetere bangeli bakorwa nere gotumeka nande yaira na saba nanchi umunanchi akoru akoenda okora emirimo karakorire emirimo onachwe bango oya serikali ebango nande serikali yayeirania so umunanchi wetera services chinyinge muna chinyagitari chipara n'ebintu binde iko ne jukumu ya serikali tali jukumu ya mwananchi jukumu ya serikali kuhakikisha ng'abananchi mbamenyete buya wetere ebangeria bakorwa nabono muraibu Ense nakwanire chideka chinkego chiaru icheetire buna ne jukumu nanjira nanga ne jukumu ya serikali gosangererie bango andikera basangererie bango batumeke bange yuse ncherengia kwa mwananchi oduma mbalimbali iko bono ne jukumu ya serikali lakini bono programu yune ye manifesto yo mheshimiwa William Ruto ekerengeri kiane esengenjo ne programu ire manifesto yae nande na ile chinguru ne katiba oetana nori gie mesaada boni ga Kenya tobwateri deni amadeni ari igura mangi ari konchokana n'abantu mbaraba Samaria baya investors bagocha aba created what we call an enabling environment abanjere bache Ense yete ya Kenya bache nonye abakerie tax abali bako abantu mbara bange babwate chibesa chibillionaire ameki Kenya abe akora Ense yete ya Kenya abe an investment decision for property developers ani meaning anyerosi Ense yete ya Kenya abantu bali batagete abantu bali babwate chibesa batagete kwagacha chinyumba bache asobonge batumeke chibesa chiabo kera batumekira chibesa chiabo abakeri nonye tax abakeri rigoririo kwagacha chinyumba echi kera akeri rigoririo kwagacha chinyumba amanya konye make mne arrangement mna onye muntu narotagete nyumba mortgage serikali ya isoirime nkoruore gento keke chinyumba echi choko chirukanga subsidized wachi subsidize abantu barasoya chinyumba echi wetani konye korebe nga negento kero muntu aga neri gokoraki go chip in gokonya igobone serikali yale kulingana nenje bare kogenda isiko tobwata abantu abange babaroseri ligo lyo kwagacha like the cost of operations company baka basongo aba Chinese bache bagache chinyumba bakera bagachire chinyumba babanchere bono kese ngenjomba bakeretia magori yo operate chi tax nebintu binde ligoririe nyombe ligo chikobanse kere ligoririe aberense baoneria abananchi bali willing abuno munda tebe serikali irakonye abananchi lakini ukebeka kebenga
ni gento kero monta ga ni irigo go soyo ko boko kwa eme igondo chenga nke ko banchi te ko banchirangia ino murai bwense na bwate plan mete kero go chaka gokora murandi yo monaro tebete igoronga na bogo ikaya yo tebya abantu ngegenteke twatemere giasinyire tigatote menjerende lakini kebetereriwe ngeko gokibana inchi nande kera abantu bako feeling bako beteri gokore gento igo bakwange serikali ande kera bangire serikali nonye bango ira basa gokoraki ira basa gokea iga niri abantu ba trust serikali iri in power kera banye trust nonye gwakana chi ebange koba egento kere rais ambia muno sana mwanchi muri bitaseni Ndizi TV tinga kitanda gusanga imiyomo rubiri bwense yo boncheria astagenda takokwanira igoro yo bokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza anamono asense mo yo boncheria uchumi kulende asense mechiga tabirtu kokwanira igoro yo murubiri asoko nachwa ekerengo geisa to igoro yemya saba kole mirimo be serikali asomo rubiri bwo chukwaga nyumba cheri gorire Ense kegima tinga kitanda gusanga ebirengerero akobwatikana no murubiri yo kulende faraje kero kurigereria serikali ya Kenya kwanza kuruya gaseta sobugambia birige kuboria abakenya bagendera guwakana ebango lakini kulende yabirige komenta kibango cyabire kinyinge ekaro kuri none litukuriria abantu bali ocengera litukuriya bakori emirimo abantu ba expecting at least banyore ba commenterwe ngere yabo kulende kinge korekaniti instead niko babete ba commenterwa ebangende karo kurigereria NSSF yamendete NHIF nerororo eyinogenda sinye gitali bono iga etali gokora emirimo asensemeri yobochenu scandal nerororo amalio gotaiyo okwenda sense mo ya fuel ba mentre 16% VAT akero kurigereria serikali iriga ndotinga essence mende it is taxing more than you get kero kurigereria ngai bintu aso mushahara gusase ngeriria gokwa inyorera ni gogwaka ne banki nyinge kobwa egento kelio gwenete koiranga kero kurigereria sense mo yebango ebango twabiri tukuminyokani gose serikali yabirige kuminyokana abantu nga akanebango anekero kuri faraja sense meiga bono igabuna uchumi ere inki serikali yabonete gukora enenchire ya masoko mente bango enenchire ya moyo korosi uchumi gose yabonete ire ni amaguri ebintu nse emanya korosi sense merinde serikali ya kora uno mheshimiwa William Ruto ni bwate manifesto yae kero mheshimiwa William Ruto asoete Burai igasoete Burai bore e budget ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta ngaki ya siasa barorocheka ine ngambare ngamo mheshimiwa William Ruto natagite e manifesto yae ebe ina nyare ko bakego soa as a finance structure Ense to ya Kenya na kigekogera urochenga there is ento korokanga we are in a transition singenje transition yeyu korwe serikali yego cheyende mheshimiwa William Ruto natagete e manifesto yae enyore nchire konyora chibesa enyare ko bakego ikirana kyagere binte bingago kwana harakare ukorigere nobire manifesto yae igo ne manifesto yego ikirana mpaka enyore chibesa ne chibesa echi gwekachiri gwetera ebango igo gwetera e program ya mheshimiwa the former president Uhuru Kenyatta na bwate bintu bya yaete priority unabono ndwe umubyekano mheshimiwa Uhuru Kenyatta aete priority egento gekorokunga subsidies unabona mabuta era niga ariko esengenjori igoriria mabuta ri ariko rekana kwa baigoro iga ariko tumeke subsidy ko keiri igoriria mabuta igo no yarenge se budget yo mheshimiwa Uhuru Kenyatta mheshimiwa Uhuru Kenyatta nera naende naruete subsidy yobosie sengenjori igoriria obosiri ariko kina gokonyo mwananchi ori agoreri igoria se chibesa chense akabeka chibesa gete chigokonya chi subsidy echo lakini kero mheshimiwa William Ruto asoa era chi priority chi arenge tofauti nga enchira yoko kei magori tari gwetera chi subsidy era tebetenga ne irachi ngaki aka ne irigo korus chi subsidy bese chi subsidy ogenda o encourage what we call production side muna bono obuoyo
Libaga okorusia subsidy okorusia chibesa chiri ogokonya omogori bwobosi agore obosi emieyemo chibesa ekio chirusia ochiro ogoro obwoyo. Look at what we call inputs. Ochibeka so obwoyo nechi mbegu nebinto binde binebyo chigende chichikokonya omurimi otigoyo okogora chichikokonya omurimi karanyorire obwoyo aserigoririe Ense anyorire embusura aserigoririe Ense igemineti ngarigori rie bituma nobosi erigochikokea lakini riboria nerire rigori rirakea abantu abange basumeke bituma rigori rike kera rigori riakeire anda abantu ambaga nigosumeke bituma ebintu bineke nabokora iborigo Mheshimiwa William Ruto nigaegenete nga tari lazima oruchi subsidy torigo chirwa so mwananchi direct chichikokonya okorwa ase bali bago process yani ase bali bako the producers not directly to the consumers. Bono chisengenje ya chi priority chi serikali chiko tofauti. Serikali ya Kenya Kwanza manifesto yae plan yae it is ambitious plan eganeti chibesa chinyinge. Chibesa chinyinge chikoru ase chitax aso ebango. Na kiokororera esengencho naende ense yetu ya Kenya nebwata madeni ya iguru. Bono esengencho chibesa chinyinge 40%, they say 40 to 50%, almost 50% ye chibesa chiko serikali eko mokimine bango igo chiko genda asa madeni. Elinde tuatigara ne nusu ese nusu ya tigaire noroche serikali eko rusi chibesa ya kane meshahara eko rusi chibesa ekore chi program cha mbali ekorusi chibesa yakanira abana help nebintu binde binebi ikobono kwanyoranga serikali ye esengenje ya priorities chiae ebichire tofauti ne serikali eri yarengo na kiekogera nonye we call what there is when there is change in government there is change of a tax regime because of government priorities yani kera serikali wonchoka mpaka esengenje kera serikali nebwate priorities chiae mbali na chi program chiae ne chi project chiae wete mpaka tax yae regime yae enye change erinde yakonye konyore bange isaine yo gwikirania chira chiae lakini Mheshimiwa William Ruto egento kiarenge agent muno abantu abange bakomusiame kiaraboniga biaraboniga egento kiarenge priority nogo keirigori liebinto no ngot natebete ngo rigori liebosi ndicherike chibesa chiri chiare gokonya go keirigori chiachira sebitu ekogore ubwoyo nebinto binde amabuta chibesa chiare nerigo gokonya rigori liamabuta like in fact gento nke yage koba taxed buna amabuta amabuta ito abwate what we call road maintenance levy gwakanira tole ntobwate ntogete bingo isekoligere no echi bill kere kwari gwakana a token the cost of energy in Kenya is very high nande kere ligoriria energy dire igoro bogima mbogo kea president ngoteberenga no there is a fuel crisis. It is true. But what is the government doing? Ke serikali ya egokora okeirigori. Nchetinda serikali kere committed. Okeirigori ria mabuta. Eisa okeirigori ria mabuta. Transportation cost ya kolireki ya keire. Nonye rigori ria korosia megati nini. Kiagere binte binge na mabuta bigotumeka. Ni stima. Kera rigoririe stima na mabuta akeire kera rigoririe mabuta ria akeire rigoririe stima ria kolire kiria akeire nande kera rigoririe stima ria akeire the cost of production ya akeire kera cost of production ya akeire rigoriria ebchibidha mbali ya kolire kiria akeire tindara commitment ya serikali tibagali ogo keiri rigori
there was something motienye useme bere yalinga government to government lichi dollar yake there was a shortage of dollars. Serikali ikagenda igatebanga maona na beko import amabuta gutumika Kenyan currency karegwa ya lenga kerutete ko import ya mabuta ogotumika chidola wona na buto gutumika chibes chitu chia Kenya wona abantu abange serikali yare koresanga kera bachakire gukora kera arrangement mne yatokire ligoliria mabuta ngoke alire gende se finance bill VAT asomwa ncho murigererie kuri kunga value added tax ya mabuta kare yare ngo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akanyereta 2018 ninyorete ikaba 8%. Kare yaba 8% yaga nire kaba 16 dio giri kaba mna bono tubwaterie abana inchi baka complain nababunge ikaira na gocha 8. Mheshimiwa William Ruto atete kwenye rusi 8 ebe 16%. Ikobono ekwerende igemineti ngaligo liria mafuta ndirigo chikoke esengenche tax ya mafuta ya kolireki ya mentre igemineti ngaligo liria mafuta ndiri esengenche ndirigo chikoke tigo lirio bugima ndirigo chikoke okine kiekene onyo ndiria serikali yale go kiagara chi tax ne chinyinge konyara kurwa sa mafuta road maintenance ntobwate intogete binge there are around 12 taxes I mean taxes and levies cha mabuta serikali yare kurusi nonye 8% yeri so that amabuta have zero rated we said they are it tabasa kwa vatable because nkonyorere chibesa chinyinge umaiteli gorira mabuta buja liga ni rikoba Ense sengenje serikali ekoleta chilevie mnabona housing yete koleta yamenta nande mente taxi goro yae taxi ye bale wancha anyerusi kara yerusiri ago chiko kairi goliria mabuta akairi goliria stima akairi goliria production na rekara production ndi goliria akaire nonye chiga singotoka chire company nyinge njirigo chigosieka ndi goliria ndagere ligokea iko Mheshimiwa William Ruto ali wancha aligeredi kwanza ligolirio bogi esengenje lichi campaign ali gotebanga ama tukomi ya moja kerasa irobis ligo lirio bogima ndine areko baligo kya lakini ligo lirio bogima eliko nyakomenda nande bono akarago akoeresa mna bono wanafunzi balitole ba finance na economics na tawete chibiki beresa tonga ligo lirio bosimo chemore supermarket ndicherike 150 bono karoko iboli 150 monto finance na economics ko iboli under what rationale and ingigeko gera what are the factors chiko keri goli chikorigereri onyora nchikoletiki nchiyo actually nderi goli ndicheti kokea no embo so a president yari ko genda ngora erigereri na ntobwate chi priority mbali arabeka ligoli ryo gokei priority gokei ligoli ryo bogima ligoli ryo ndagera ligoli ryo transportation uchakera kwanza samabuta atasaidia wa Kenya lakini kako genderera komenta chi tax ligoliria mabuta ndigoke ligoliria stima ndigoke no igoliria ndagira ndigoke igobono agane iria change chi priority chi ai akero kuligeria Fridah ngakerie campaign umuraibu Ense na actually na promise TV binge ekero ale batanga ingo beke bukunse igari tukoliri ngotiani kerege ntongo chikerego change actually bono yake tukuligeria serikali ya Kenya kwanza bono iga no ni chi project chiri chalenga sobora yiburi bweta nchianya ko nchiraera na chichigenderete sai umuraibu Ense tarabaka guchaka chi project chinye andeka kuligeria sense mendeka ali kurusi subsidy which means nga na maetina na kienjere ebinte bigo chikuira na magulinse kwandekera chirusiri torochinge ebinte bigenderete guchinje ndekera kuligeria gukwana bona iga ese kulira no murobere gukwaga cha chinyombe chikerengo insekegima kera kulira mondawo tebyo na chuchibesa 3% for 7 years ngana liubwenete ko withdraw ande ko withdraw talinga kwire ni bichibesa ilikuwa bete ko nacho ogo chikoego a house unit yemo ta muntu bona iga 7 years ongeri kuna chibesa umuntu ngo cyari kuri tayo
maybe nyino muntu amenyete town, which means ngoira na ari gochinga house unit yega uchikoye gwase town ngia uchikoye kore Fridah na kia kagara nata banga priority change of priority Kenya abantu kene boene bwa mangana bali bare serikali no mheshimiwa William Ruto chinyomba tali chira cho priority chi priority kero muntu akorera no ligo liryo gimarike chinyomba abantu mbaro bagateba pot and pot nyomba tali chira cho tokoria ento ndagete kogende duka nyore na nkonyarande gwa Ford indagira ikiagera mete chibesa chinyinga abantu bakonyora chinyinge chiabo chigotumeka sendagira ligo liri ndagira lisegokea ligo liri sukari ligo liri tuma ligo liri ubogimandi go bora abo binyakegima iko a priority yo mheshimiwa William Ruto na bago change was a change a tactic na nata yabanga na bago akoli investors bacha Kenya baga chinyomba chikere chiaga chiru serikali bone manya ko isoi asori oganeti chinyomba ikobono chinyomba nchirigo chikokonya abantu mono asenga kiere sustainable chibese chiumuntu akona chwe miaka 7 ndobwate chisako amanda abange bagachire chinyomba bakorere amagendero wetera chisako wetere byombe biri byankalia you know ndobwate our informal sources of finance abanta abange bagachite chinyomba wetere chiloni chisako wetere byombe wetera chinjira chingao cho ko invest kera serikali ete go isoi emanating it is going to disrupt oranyola chibese 3% yekonacha ekiombe nkero na njembege daga share kane mwali mwaka nakoraki nanyora kende nakanira abane school fees ige serikali ega nirigo ikaransa ande be karanse back to the drawing board ikiagera serikali ega nirigo kora what we call maximum social benefit yani ega nirigo kora kende gionse serikali ega kora igo kego tebanga ekega nirigo konya kega nirikoba ikego konya ekiobu ya sabanto bonds maximum social benefit ono serikali ega niriko ligereri aschi program chiri chiabo inkere kikeri kira konya aba Kenya bonds kiagara chinyomba chirachi mbaro bagache chinyomba anda abantu abange chinyomba abantu mbaro bagenderete kwagacha abantu bagenderete korente chinyomba chire mbali mbali njiro chia mabati ekyo konyora umuntu agwa Ford oyo menyete nyumba ya mabati tara complain nanje tenga nakoreteki no agwa Ford igo nande gente keko karara menyeta sa mabati ayi nichibesa chire chinka soko bako kwae serikali ega niri go focus according to me one manufacturing tote yabemo na Gusii gaiga serikali eche ebeke industry ya mabere krea bekire industry ya mabere eminiting abantu ngo chigotuka bali chiombe kera batukire chiombe indagera chiombe sume kubuya abantu bali kuchibes chigasiase ugotuka chiombe you know chigali chitoke chigosomba amabere guchiase factory you know abantu batoke bali bago process ya mabere abe packed kabisa ali kunga Kisii milk tumetigo se umenipata sasa hapo kwamba go focus on manufacturing manufacturing ego chigorata chigas chinyinge gwe chirabe chama tukamange ekina kyondo chege ntare kobeka number 1 ikiagara chigas nchiyo Kenya arete industry nonye yechibao Gusii ntobwate mete togosmeka nande nyasaye natu ancherete kwama uya mete ama nande ende yasmeku abantu barosi birugo barosi byaba exported totuare industry kabisa yechibao totuare industry nonye yebituma metega Gusii ebituma nkwa mabire totuara mila obo sibo korosi kabisa bwa paki bwali kunga packaged in Kisii totuare one gento kere ikyo gukumyanga na nyama bere togotumeka no metenga yande nkorware isiko Ense ya Kenya no nyama gena togotumeka kolinkali amange dokorusia sense chinse chinde serikali irigereri
eke irigori kabisa lio botugi eke yebintu birito gotumeka echenge mariogo yechi vaccine serikali kwanza yatebanga oganiri kwagenda kwagwe chingoko vaccine gusa you know ya esoime abantu batuge chingoko abantu batuge chimboli chinyinga chinya barosie factory no yenyama gusiga iga elinda abantu batuge chingo chiombe chimboli chingoko inyama ya rosigu ya processigu ya iru Nairobi ende eli nande ya koraki ya iru chinse chisiko president isako koraigo ari nande investors nabwate chinguru areta abantu ba invest babeke biwanda gaiga ebiwanda bye Messi ebiwanda bye bituma ebiwanda bye mabere abono ngukwanire Ense Gusii nonye biwanda bya matunda biwanda bya matunda gusiga avocado kwa mere amatoke kwa mere kwa male nonye birangu ati na roje ngekorosi bire juice no matongo ngende nonye supermarket na bakonyore juice ya mapera serikali yali go focus in manufacturing. The president was very eloquent during campaign singa manufacturing, agro processing and value addition. Ekiale go ke priority. Abe ka invest kabisa. Chi factory chibeku asense ito ya Kenya chinyinge. Abantu bakonyora chibe chikasi chinyinge. Ligere limuna chi factory che chai. Chirigeta abantu wange. Chiri eligete chitereba eligete nonya abantu mbaro bakoenda bagorigwe mete. There is direct and indirect employment. Umuntu naro kerali kiru nere nkonyarare ko liko muntu nka umurendere nka isenge njari kiru onyare gutuke ngombe ande kerali kiru atugire ngombe oli ko muntu enoroche oyo nabega ni riebego lakini chinyomba endongera tokurukunga multiplier effect terigo chikoleta terigo chikokonya economy iteguro asege kegetambe lakini agriculture tuanche tibu tuancha bantu bari gochigotika koragira Gusii chinse monchiro obuna Gusii nchiseseniri embura nuere tikaba baligereri kabisa meliki aba Gusii bara sumeke nechi avocado nechi kawa nechai serikali eke irigori die inputs muno bwoyo chimbegwe chi ya kore research etokonye chi industry chibe Gusii chi industry chisa kwa Gusii chi nyinge nechi county kere county yetu ale industry Kenya ego chakwaba what we call a hub of an economic hub a country and Ense bwate manufacturing ya echi industry chi nyinge cha manufacturing muna China irigoro country itoko jebwa senge njabantu babo mbali idle no bale bakora chigasi kara bakora chigasi bakane serikali ebanga serikali yanyora chibesa chokora nchi program nabantu abana barabalikire gabo abarabungwa kana bale chibango chigali chi abantu mbaro mafuta mingi itatumika you know nebintu binde binebyo ande pro mechando ira sense ito ya Kenya no kiskere serikali etegete gocha etegete korrekana una it is doing something na ande sadly egento kyo goichania ne kelinga terigo chi ya consult bonanchi akonyora ngegento umurai wense ategete gokora na kyo ategete gokoreki geikirane ti mweshimiwa naro ito Gusii igore majority leader egento ngera akwanete kyo goichania nga ebilie ye finance bilie ye gochiko ye budget 2023-2024 itapita kwa lazima egento binekyo umwananchi ako iboringa itapita kwa lazima intubono ngai input ya itere ebirengerere byaito ebirengerere byabananchi ebirenga kairigo liryo bogima lakini ebilie yimne korreka nese gocha ligo liryo bogima liakinire ono muntu ako iboringa Ense ngaito kunganya gochi ikabona serikali yali go change priority ebeke manufacturing entangani manufacturing value addition na agro processing mweshimiwa Ruto amnyoke iskali yali gichi kere country nebwate features che chiraye konye
muna bono ntoka niri gotwara shortage ntoka niri gotwara oboremeri bwa esukari serikali ega niri emunyoke erigi ase esukari erasumeku naroche documentary getenga Taita Taveta coast amarima are bosaraire nga emesi na bekwamo egosumekwa ororo baka marimo naroche serikali egorete araire bosa arobosa serikali yare komnyoka erigi chibesa encourage abantu bare gari basumeke emesi egende bekeke wanda netabekeke wanda ororo encourage investor kyagere biwanda binge bya serikali na bibireta to bure meru bwa sukari yi tumetinga it was part of our discussion serikali yemnyoke kabisa erigereringa ngai torakore umete serikali yaito ya Kenya endagereri the consumption enyare ko bakego konyanga tonyare ko batokonyoranga ndagereri abananchi baganiri kori nwe koru Kenya nande kereba twaru siri Kenya abantu baragere yesanire to export ense iterabe ense abantu abange baraga ni gocha barigereri erabe an example erabe what we call a model country nabono nomatenga chinchugo kori chikoru Malawi chinchugo chitokori para chinyinge chiabe chikoru Malawi igono ndenga Kenya ntobwati capacity yo gosumeka chinchugo asinaro mna bogere mata chinchugo chikwama bia amaraboni yakwama bia you know asinaro mna boikoyo ebyasi bikwama there is what we call value addition ebyasi bibito bimentu byaro siguno crips byaba packed abantu byabe bibe distributed Kenya and ebinde bibe exported nebintu binginebi na amaraboni you will be surprised nga as Africa nintu among those countries in the world chire privileged kwa amaraboni yakwama Kenya ebinte binge biritoka niri gotumeka koria sichindagera cheitokera lituko yabe nengano nto sese niri ngambi na bikwama Kenya neliringa serikali etaraikaransa ebe kokoboko kwae echene strategy chikonye tonyare ko toko produce endagere isaine and namagena endo namagena nakige kongi cyane mono ngamagena akorubuganda mata igono murimi umeto buganda toko konya ngano yangu sinto gotuganga ko imagine na chingo kona bachigo tugugusiga iga egento nekelinga market tuancheire koreta chi product ebinto koruchinse chesko esengencho ngabantu mbaro bako invest bako mnyoka noega ali boda baetie binto kimagendo gose serikali yaenda yarusie bango bono yeita abantu baito ba Kenya go produce ya serikali yali kolikele strategy chiae era atika kwase totara mnyoka ko import egani kwanza ko make it so hard to import anything that we can produce in Kenya and krea kolirego enseito abantu baito ba encouraged basoe mogondo bantu baleme maraboni totwale no factory ya maraboni maraboni na bakorosia a lot of products end products totwale factory ebinte binge tesoko twara factories industries enseito ya Kenya igera abense okumia tutaragenda nonye na twaligere national government mono county government nere ya Makueni era oseti oboke kabisa bole package dio kogendanga produced by Makueni county government igeminetinga Makueni na Kitui mbabwate ekurende chidengu chire packaged oko chinyole supermarket nande chinde bako export bako era chinse chesko baligiri echiro Makueni bukamba ebwate factory ya mabere nande no maite bukamba ekiangazi ngero actually mbabwate bake factory chijuice ya maembe amaembe naga chire sana igone minute ngakero abantu babwata barai babwate amaroro bongo saba chigavana chetu cha Gusii tise koligere example kya Makueni ntuntu sese niri tobwate ndagera tobwate kawa tobwate chai tobwate bituma nonya maembe na bakwa Gusii gaiga tobwate binte binge tobwate mbaka
chiombe nabo chiko kinaga kabiyanto bwate ndagera ye chiombe nonye serikali ye county yare go isoi ka serikali ye county na bekoreto gwonjereria konene sengenjo nande kwerende ya agriculture nwere ase wizara mini nwere ase county government ye isoi kabisa bale no nyama toka ya tobwate gaiga baro si industry ndo chengo nyagotema bale kabisa ba encourage muntu konyora abantu basumeketa matoke nonye meto buye bwa matoke na bugusumeka nonye kiweli kia umaga abantu basumeka matoka so bonge ekawa mnoro chekawa na bigusume na karekera na ariko kine kawa ni nyinge sana yari tutware factory nonye kere sub county ye kawa mna mono tobwate factory che chai abantu ubugima bw'abantu segusi igo uranyare ko boko bobugima obya senge njabantu abange bago konyora chibes chigasi asi factory echo abandi banyora chitenda cyo go supply abandi ba supply chikawe chi mabere na barabu bali ka bantu mna nate bagari effect irabe effect yabantu bogimo borabo buya tutwale nonye kwere mna mono ntu awate factory ya chisoda yari getabantu abange gaiga Gusii mucyo to Gusii galia Kisii bottlers lakini kere yanganyeti abantu mbasiriti chigasi kere yali ngari onye gari abantu bali bamenyeta ali mbakombwete chinyumba ngegali ngokoli bali nga mbake biashara mbiro bye ngoragira balenge igobono industrialization manufacturing and industrialization is the way to go, not housing. Yes, housing is good. Egerengera diekia, lakini nkego konya bantu una manufacturing, value addition, agro processing. Antu no kere se manifesto yo mheshimiwa Ruto. Muntu naro bolia nga ngoirete kitabu kyo manifesto kyo mheshimiwa Ruto. Aisago kerigereria. Kere tu alikoligerera during campaigns. It was one of the most progressive manifestos. It had a lot of things. Alikoligerera achange chi priority ga Kenya itakuwa nchi mzuri. Aragende tora gwaterera wekiageranga omoroberio kwa gacha chinyumba chire chingi abana achange atanga ataite kwa gacha chinyumba chire decent. Akero kuligeria ngasina ro slums chiroro ngiata kora chakirora tara aratorokereri omoroberio yo tomanya kubwati ntu bana Kenya. Enda ekero kulie chinkwa na chia chinyingo birika gotebanga ugochandika kwa Abakenya bachandikite nkobwatikana ne serikali iliye tete ya Uhuru Kenyatta. Kondo mwanchi muri yante tora gwaterera Fridah turaswaso mutima komokeigo elinde to kuira na to sangia ngembia mono sana mwanchi muri ile chinga kigenda gusangana ntwe imeyomorobeli wense uboncherere astagenda takukwanira na kiyobo bima bagenda takutoira sense yitu ya Kenya na boigo nga kiuchumiere merobeli ya serikali ngiye bwene takokora go mwanchi muri ile turaswaso mutima komokeigo to kuirana ninchikolire ile ligo lilyo mogatire ngali ikiri go to skatonyegera ngwira ntarasegekege Kerubo. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ense ya bono nigiganitie ubumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology. Aigano edu computers egosoera email aba nigo bakonia na kuruo bokoreri bw'ichi computer ashinchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kobeka tore CCTV twakora networking nabo igon kobeka tore software na kolipea pia chi computer nabo igon supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT kwa chichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigorioka, nkurwa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation,
boigon korosia barechi computer ekero chiasarikire na software installation nebinde binge nigo bare ase nyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekorokwa bono Aliza Plaza room nambe mie yemo isano na ibire imeyo muchiobo songo wosoba keresimi ase namba enoti isano na ibire enoti yemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibire gose enoti isano na ibire enoti ibire isano nemo eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta seni Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumolizio nyago kuranderio omundu nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 3:33 na byonsi na momentero ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ayene bundi foreman omonyene nyumba gosomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer Kerubo buko yomo bwesimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa Kerubo buko yomo bwesimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibeza chinyinge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. ine nomanyete eke wikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2
lower classes cha grade 1 gwike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gutumika abakori emirimo baisaine chigari cyobosombi egetie kia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi ilyo kubeka oborendi abalimu baisaine nabo igo nigo babwate asagaya abana bagosomera nabo igo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mubaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyole wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Weekend yatabwa tumuru bilurumba tari weekend no abantu bonse kwikoterina inere shona mbemo eshoemo kabisa esho ya rumba kitoko mana tambe Yesu bakakata yenda niye mashapate basalela bakakasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugiye baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Sheba mwenyewe wayo na manyomo na muzikio agano tukutwara chipanda au tuabina rumba okuri muziki akala na okuri muziki mebo yichisukuru Urumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie mesiki yonsi yakare, mono ye chinga kichilime sikibuneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha ase abali bachage tomusiki urumba. No tujitwa manya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka. Emesikie menge mianso, mesikie kelero ya rumba, na kweli ngala, na kweli pen yuspevyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa nebenenusu tokiria mabelera tokina mabelera kila lito rumba ime ya Ndizi TV Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare obokoreri ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
mono sana umwancho muri bita Kisii and Ndizi TV nande ne biro binde mukwaliga ne asintunde ya kabere kinga kitagenda gusanga imiyomoro video bwense yoboncherera asitogenda kukuanera amangana yalinge taba Kenya nilimona sensemo ya uchumi ne serikali ya Kenya kwanza kuri numwancho muri gereria page ya Facebook nabagingo bolyanga ali golirio mugati asensemo yabo nirengarire ndo chamachiwa kale hojanja ate asensemo ito Kisii ali golirio mugati bonegeri kire 65 depending no mugati ukorumete ntubati chi brand chi migati igora kini emigati menge nigo egotari ligoriria 65 tango ndarara sensemo ya Isebania boss the boss kago ndebi kwetu ni 60 bob 5 bob yo karanga to chikoye stock igorora Kihanja bado Prince Eldon anasema Kihanja bado ni 60 Linet ya njama agotewa na akuru 40 na akuru Linet toto ngaina otara tolenze meitorale San area agotewa Nairobi nilinunua leo 65 bob Felix Moturi mpendarege rago skawa ndeya Kenye yaya Dennis Macden anasema Kenye yatutigera abanyene miyabona sana asibali magenda takototebya ligoli lia mugati bunaligendete kwene kigwa asichinsemo kondo mwanchi muliria atianda rabali bagenda takotubwatia asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital bagenda takobwati umurubiri bwense yoboncherera amasi kwambuka bateba keep up the good work mbyamona sana Tino last month agateva allowing investors to our country will help in improving our economy. Agateva kudos to Mr. Nyamweya pia mwana sana. Babugu ekiongozi agateva watching live from Nyanjo niko ndani ya show pia mwana sana. Sagana Philemon agatana kiama igambia tore kwa tu wako Misri sana Sagana Philemon. Agateva watching live from Bungoma enjoying the show pia mwana sana. Ombori Calvin agateva watching live from Mlolongo mbiamana sana. Abuya Lilian connected from Kisii asante sana. Kalen Kwambosha ata watching live from Nairobi asante sana. Victor Omondo akateba listening from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati mbiamana sana. Nindoche Ocharo William watching and listening in Ense Kisii mbiamana sana. Mbiamana sana sipamba ya walimaganda takubwatia omorobili wense umoncheria kolende faraja akonyala ntara so mutumo mokeigo nabagi nkotanga asense media kibera usase account ya Nairobi mono antoro chechi slums inchirororo kerekendo omorobili yiga omoraibensa tete gwikirania anka yoro chabwene tara chakiro morobili no kora rusi because atebenga alite kwaga chinyomba chire decent nabantu chislam somete umuntu nabwate option nkajya bwene tako komenya karo kuri na kyuma de abantu bali bakwaga chinyomba na kyokonyaranga single room nerororo bed sitter neroro 1 bedroom 2 bedroom chi estate inchiroro depending no mubuko aso yite kero kende kunchirira chinyombe chiga nchiku affect chi ligoli ekegera omuntu mede tago chineba affordable tago chikuwa kana ligoli maybe aliko menyaga lia Islam maybe abantu mbachikokonye kabose barachikota zaidi nga yumara ibensa bene tago chinchi kwanza gaje chinyombe chiga chire decent Mbiamano program nero ya chagete no mheshimiwa wa Mwai Kibaki kwa kuslamu upgrading ya chagete ange miaka meronge 15 ya elira chinyomba chikachaka kwagachwa Kibera Mathare chislamu chinene Nairobi program itali moyo muraibwenso yechaka that is a continuity ategete kogendereria saba ndi baikire no nyumweshimiwa Uhuru nagenderete chinyomba nchiro chiaga chetu chinde mna naroche last 3 weeks sato cherire chinde chikatigeru nchera mnere mbwa ya serikali chi Africa na bego chake gento onye kwariko bomurandi gotanga wanaanza naro wanamaliza na mwili so serikali ikachaka bia alengenga umuntu gwakana bali bare Islamu boka wenyene ichibesa chirio gwakana rent gwakana serikali bako nyumba ere decent yomenyete ine is ne duty ya serikali kuhakikishanga
ama silahi ya bananchi asomenyete nagia nabwate obochenu asomenyete nabwate security asomenyete nabwate amachi okonywa amasafi asomenyete chiparanchiro ine ejukumu ya serikali Mheshimiwa William Ruto kogendereria programu hiyo tari gento kebe arego change programu hiyo arigi donors na investors mna nkonya goteba kuruna chagete babeke chinyomba se chisilamu icho kera babekire abantu chibesa chiri chiko bari wakana serent chikoreki bakana gari asinyomba icho chinyomba chingiya chibwata amache nonya umuntu aramenye ne family na maskani kiagera utari chisilamu ari abekene nchibwati maskani abaiboli na abana koberororo ya chinyomba bunecho abantu bali babwata amaremari chisilamu the president yeligi investors ya bache baigwanane nali bali babwata amarimo gari babateye tutete kwagacha serikali yaretiro mu investor Kerubo taki Kerubo nonye Kenya mtobwata abantu bali willing igo bagacha chinyombororo serikali tu ego isoi kero kende ko konyo yo mwananchi oyo emo erugento keke use subsidize company elimina na ta bachi tax chia chibense ebinte binge bali gere nchira barakonye chinyombe chiaga chwa sedigo liense nalio abantu bali bechi salamu baramenya saragia sengenjo ne jukumu ya serikali na serikali kebwate jukumu ekoli what we call a strategy eragere emipango yae ekera ne strategy egotwara what we call maximum economic benefit yani ekonye strategy ekokonya abantu abange ase abantu nabange bamenyete chisilamu abwakana bakeribwe mu shilingi 800 lakini chinyombeji nchibwati na chinyomba cyobo chenu chingiya nonyasa abantu bagwisibeli minatwate abamaskania aho cyabora saba abana na abantu abanene nebinde binge bunebi nande gabu nokonyoroboke baburo bungi enyomba oigweteke jirani ego kwana kera bakogamba mpaka nande oranyore gokw'iraniri kwibukere jirani ekogamba igo bono serikali isego isoime mna bono bachagete serikali ekabeka chibesi chae ekagacha chinyomba abantu bakarenti chinyomba icho lakini kera kwa renti nabenga ne oriore willing ebe se iyo wakana kero mutienyi okay tali kwa renti yarenge mortgage uko ligibesa nkego chirio sevet kwa beka ime echinde wakana chiribu sato nye mutienyi ese myaka gete enyombe yacha yabe yawo igo negentekia especially as abantu be Islam nande nabe serikali ekoliginonye enchera abantu ababons bamenyete Islam tali ko baseri chinyombe chiaga chu asobwango nande chinyinga nande in fact abantu be Islam boka abanyene bakoreki batumeke kwagacha chinyombe icho kera bagachire chibesa chiri bakonyara nande bakoreki bache komenyororo that one can be a good thing egero kurigeria faraje kato kwandiro bagachiwe chinyomba tore chinyomba chinyinge chikogwa sensemo chicha Nairobi semeri mukuru wa Jenga chinsemo chiri chia Ruiru chinyomba chabere chikogwa kogwatikana no gotaga chokoro boikirano akero kende nuru chinge serikali nebigete mirobere emikirano asoko ene kingamba chikonyora chi contractors usaba engineer bali bwatobo manyiwe kerengo kigoro asogo chikwagacha chinyombe chia senjere ndonge elinde chichikoleta madhara baadaye chinyomba chinyinge chikogwa nesengenjo kutabwatia maagizo kera nyomba ya gure nali bagochaka kuliginga ngo approve tie plan ye na serikali yenye ngo approve chi plan kakinero nyomba abantu bakurire tu ya igeketeiga bantu bakagwe notice bakanganya kurororo chinyomba echi chinyinge cyabo kera uko bwatia kene nchibwate timachiko na abantu enforce bako hakikisha ngali chiko lya bwatigu ne serikali yetu ya Kenya ne county government of course ego serikali ningegenete kerea soirio koboke program neyo ego hakikisha ngali chinyomba ego chikwagacha nchire safe because ne serikali yenyene ya mwire go isoime
kuhakikisha nga chinyumba echi chiagachirwa igo emechando tobwate ense yaito ya Kenya abantu baita bange igo banchete shortcut akonyore asegete chinyumba chiganiri kwagachirwa gose ne chigoroba isato omonto orukende gekese ngincha bwate tamaye chibesa yasalia yacha yareta obobe abantu abange esokoligereri no akera tokoli na chigari ne mbwa yaito ya Kenya nande twayanjeranire koru nonye chibesa onga asaba skali kwanyora ngobekere tugentongera tokoroka nga sambazo ikaransete gari excess tobwata a lot of impunity tali serikali into abananchi abanyene guchakiransa nonye bali bakore biashara esengincha atagete chibesa chinyinge okonyora no conductor gari ichire kabisa atageta abande basugunane yari gutuka no ekeri abande mbabeku nabo bagobeku igo etamanero togotanga ni chibesa wetani safety. We are not an ethical society. Tenda tebebo tuatanga ni chibesa wetani safety na kyokonyarira chinyomba chikogwera nonye para chiajali chinyingo isokobwati okonyoranga na magi sogete umuntu akorata apuzete eserikali isego osoye okoboko kwae yakikishenga bantu apart umuntu notageta konyora chibesa akini njera konyora chibesa ni njere ndunge tali njera itaganiri nande bali bako enforce amachiko abaskali bakikishe na barabu cyo gutanga ni chibesa asabantu abananchi na bali abo bisabe serikali na uwo mweshimiwa roto kawa tabanga na chameki corruption in government very expensive na maganayo ero wono roborai arrenjera akore corruption obokurumi kere sector ya serikali bosirigu in fact yobo kurumi bosirigu nonye ligo liryo bogimanande na baliko kea sengenjo chibesa chinyinge chigo sirera sobo kurumi economic advisor ya serikali omweshimiwa David Ndi igatebetenga governments are very wasteful serikali chinyinge Africa chanjete ko sali chibesa utumeka chibesa ase bintu chitali ndonge njere bintu bitali kokonya abananchi directly konya oranga chibesa chiko tumeka kokonya bali barobisi koligereria masilayi yabo mono munabono ese koligereria bakoegu entertainment allowance holiday allowance into mwananchi wa kawaida konyora ukona chwene cha F lakini yaranga ile gento gukorokunga insurance cover, health cover chire very expensive leave allowance ebintu gete binge amarupurupu geta mange mbaka mbaire ebintu gete korokuligereria payslip y'abantu ababa nene abasaba nene abanene be serikali ebintu ebyo isokoligereria benefits chiri bakonyora chiare gokei gwake chitrip chinyinge bagotara chigali chikonivo yokonyore minister chigali sano nemo chikomokoba chikotumeka mavuta binte ebyo pia serikali yare gokei yare go scale down chibesa chinyinge nabo chiare gutumeka chichigokora ebintu nabo chiare kwagacha nawe chinyumba echo serikali yare gokei tu isokoligereria no president kare achira sevne bintu bikoba set chigali chikomokoba mavuta ali agotumeka ndege agotara nababunge usena abasani bae ebintu binde bitali necessary president nero ya Tanzania ikoro Magufuli kara soeto bugambi na lete to gwonjoreria no nyasa Africa ubugima abantu bagatwara omutazamo getenga ndoche serikali nabego ekoba nabego tumeka chibesa burunge agatebanga ere ta gwonchokana na isiko yense esengenjo nabwate amawa aba chiwaziri nolekere waziri atomirwa akagenda yomo usebabere tali kuimoka delegation batumeka ticket ibintu binde binebyo nande batumeka chibesa chinyinge ngani investors bakoligi nande bacha amagoka amasa tuachire tole sensere digital president yetaka kumerana ne yende ne minister na ba organize a meeting ya teleconferencing chibesa sikuligereria umuntu toko chiko tumeka for domestic foreign
travel no domestic travels use kuligereri ogo travel yokwe serikali bagonchokana na isiko yense andi ba iga Kenya ne value yae igonda tebenge value yae rense the return for the matunda yechi sabali yechi chinyinge chiabo mno mubwekano mo waziri naro yo mote betenga uchire gose Ense gete Canada okay the minister of foreign affairs nga banchire bantu bagocha gosoa bange serikali ya Canada igatebana no buli mona no kenenge waziri oyo achiete sabali Canada koligi mabagaya bakenya gosora nyore ne mirobeli ya koreteki achiete igo totwale control choko kei yento gukuru kwanga wastage in government wastage ise go care chibese chigo tumeka se wastage chigende chiaga che viwanda chigende chiaga che chipara chigende chikore chi program chinde cha mana unaone serikali yetu nande yaruete a list of 50 chief administrative office secretaries biroge biyano abana baitokora Gusii ga baishimiwa baito mbaya twe biroge ndora kana nekia lakini kiroge kyose koligererie ligo lirio korime yo maintain yo service office orochen akoegwe gari ni chigari bakwa gutari gari echi raisi ga tari pro box tari pigi ento bakwa une chigari chi V8 chi Lexus chikonywa mabuta chitari kwa barari mabuta nabuate staff yae nabuate staff yae nabuate evinte binge abuate no convoy como ra ofisi yae kereba ari waka Ense ito ya Kenya ko chikotumeka roughly around $500 million sita haba chibesa gete chinyinge chiare kana chiseko bangana bari muchiare kolika kegaranto bwata shortage ya bari ebinto mbiro bikomata so much bire so basic Ense ite taraikeri orante binga toganiri gotwara 50 permanent secretaries 50 chief administrative secretaries na barabu abanyene kare basoira ororo chi office chi there is the administrative costs to those offices chiko genda igoro the cost digo lioko rani serikali ase serikali chionsi pikenya ene rera atwale digo lirire igoro mono esengenjo ntobwate 50 this is the first time tobwate chi assistant minister to call them assistant minister amsini permanent secretary amsini cabinet secretary 21 nebinto binde binge nkwarora juzi a budget chigali chomo raibwense chio prime cabinet secretary chio deputy president toko ibolinga otomo raibwense nalengo chigali chire chiagotire chi cabinet chigali cha serikali nchiro echi chiagotire bako kale kwerenda so serikali yale go keri go liria erio koran serikali ebinte binge biranyale ko babigo ikerana lakini rende in Africa lakini togo sabanga Kenya tobe tofauti nga abantu mbako mnyokerekero ise koligereri enchere president ya Kenya e convoy ye president ya Kenya go South Africa go se minister a convoy ekolete minister Ense ya Kenya igenga convoy ko ira president ya America kera bagotara igali president ya Kenya kereko gende event go se governor go se senator go se no muchumbe chibesa bagotumika somo je buyo chire chinyinge chibese chine chitokolera bali abantu ba finance bali tokoligera linga chibese mebege inere chiare go kei gwake president boniga ngo tarere almost kere weekend chibesa chigo tumeka ne chinyinge chi million karako president yako genda segetega chi million go facilitate chi tent chiri abantu nkonyo bare amache baragere endege be kwa mabuta president na bwate right yo gotara lakini chibesa are go kei these trips go se de abantu bali agotara na barabu otara in a simple way akei chibesa chitumeke ko korama gendero Mheshimiwa Magufuli the late na set example ereni gari gotara
ne aketiri goli riokorania serikali ya Tanzania aketipi nonye karari wonchokana na gotara koligere project cia serikali impromptu atarikonya gochika abantu agotara kabisa onye ne para oboria abananchi nganki kagenderera tega obali kondo abantu bairese mechando yae approach buneyo isego cha sense ito ya Kenya chigavana cheito abachumbe baito president bakei no chi minister bakei rigolieli Ense ito ya Kenya turakonya chibesa chinyinge chirakora ebintu binde bya man agerogoliere Fridah maybe akira tuteba waziri abagotara gusekera umuraibe Ense gotara maybe gochichinse chesko don't you thinking ebintu mbiroro na haro bigo chibiare tomo sogo cha sense ya Kenya because ingo interactive arengo kwana bali maybe inkolani alinga ki Ense buna ya Tanzania na kikorani ibintu byabo na arareta se Ense ya Kenya maybe ingo manyaringa abaiganga kibakorosi uchumi yabo abaiganga kibabigete Ense yabo bakogenderere nerorete ibintu bya sense ya Kenya egento nkara na somete gazeti una aba MCA be county gete bakagenda gosoma nga bakagenda benchmarking bikoro kunga benchmarking ensegete bakagenda gosoma igoro ya go produce estima lakini county igero goligereri kende nke okera facilitate go produce estima bintu mbiro tarirasima barayi baito bagenda bachigosoma isiko yense we are in a digital world everything esimi tobwate yakoboko smartphone yobwate internet YouTube chi website chi nyinge monto ogosomi oikaransa osome nigento bara gende baikaranse bunge gali ba create one of the sessions baikaranse ke baligereri monto baligino trainer our Kenyan med trainers abantu mbarombaka chi lecturer professors bache baba oroki okogenda chinse cheisiko no chi alawe sinchira bakoegu night outs you know even to ngemne na kekyo kekoba motivate talinga nokogenda go create a value I'm sorry esengencho isekoligere chikaze onyondire sabali chichonsi pia barayi baito bare kogenda onye naba MCA baito ba Kisii County Nyamira Nairobi bagenda ebintu biri bagosomibu ere onyondiri ba mbire bwate value ende kango twarorero gwonchereri koroko nene kwango twarorero gwonchereri kwogo kumia nonye president kere kogenda chinse cheisco nkogenda bale ba sign what we call bilateral agreements with other nations yengo cha chire chiakonya ebinde bire short term ebinde long term nabone omobwekano president ya Kenya ya chete matiko sene ya South Africa ya chete gosene ya Kenya baga signing na bokogenda South Africa utabwati visa igobona matunda naro tingo kana ngankeregento lakini nchiro chira necessary echichira necessary ega neringa kero muraibu Ense kogenda abetereria kere waziri ketakogenda yabetereria aba MCA baito tindo oversight eneminto tindo jinga umbagenda America baraje diatrariye biense mende umu MCA oyo na strugglete keraringi campaign chibesa ne chinyinga atumigete ote gosomonto yo soira se serikali na kinere to gutaka na tetene rachikwira nilio mubiro ye pole mpaka nkibororo tulikwere kere wasoire go serve abananchi you are a servant it's called service when you are giving service you are a servant keroko genda esabali ende yonsi okogenda oakanire no mwananchi iganeri korete value uchaso mwananchi oyo onyo MCA no chire kosoma MCA gasi ya oversight kuligere nina chibe cia serikali chigo tumeka representation na kikaribu na legislation wetia machiko esenge njongo ngwakilishare na bakogenda Ense isiko asome buna banana ganeri chamatoka ganeri ko industry chiko cha banana chigo operate kara asomire aganeri go chaitio motion mna egento geria roche gari Ense eri isiko emotion ye ebe mna lichiko ego chigo establish a factory
lakini abange baite bakogenda turi korora value eri abange bagenda koegoki muna batanga Kenya ni nchi ya sherehe so value nje tindo chinge chisabari chinge chiabo nkoreta chire amatunda chinke sana chikoreta amatunda chisabari chinde nicho mna wateba nicho kwera nilio mubere mbiya mono eyo etali boronge gutumika chibesa chiaba na inchi kwera nilio mubere mbiya mono engwakanu oro mushara allowance ye gwakanu yokogenda isiko igani irikoreta amatunda ase abantu bali ko represent Azara gonde Fridah nga Kerubo takabwale onjanda tinyo tumondo gweso kega konga device ina tumia pesa ya serikali. Hapana. In fact, emechando tobwate mentality culture yetu. Omuntu amaitenga kerana soire ko tenena na chiba cha serikali noko okoiraneli muberone mbia mono. Mokie kinda nyale ko imoki university go chiali tinje go sekero nando go sekero nga nkwabere to bisia serikali emyaka 5 tokoleti kende okoro ko muriri ande kerebo ro korrekana ko bwate kwa chakira okole bintu batebo okoiba so e culture yo ta changeti ense to nande mechando negendere kobo eseki bante bamaitenga ko uri bagari korega cia serikali elindembe umutenenku nkonya abantu bane ne familia ane amasirai y'abantu bali bakobeko tali botangana agotangana yago nakieka garango tebanga Kenya ngakitoreike abantu togwakera chikura tali benefit chiri chiko baira ni benefit chiri aroche gali influence yali ago chigotwara influence yali anyi sekunye tumeka kokonya bananchi amagima itokanga chencheti kale ndi twachagete gwaka chikura koru mwaka 63 chikura chake ruchi nyinge lakini mechando ne eli kwanyara bananchi bagota abantu bakuri chikura bagochera chipara amache chinyagitali estima eli ya 1963 mechande eli menge nero baada abantu bagorigeri chikura boniga ige minetinga bali gwakera chikura kurumaye gonya bakora ebintu ebyo kango bona challenges to bwate chire tofauti kango bona at this time ndo bwate pare tabwati ram kango bono onyandiria barayi bali bachiete bakore gasi baga neri gokora burunge chinyagitari chete chirebuya kango bono bantu mbaboriri gasi bagokora lakini esinge nchabarayi baito bagotenga bakora agenda bara mubere pole nakia kagara tobwate mechando ambia mola sana Fridah ndo chenge ibiro bitu byatenyore kigima kurende kora kwanera nabagingo kuboria chinga kichama iganga serikali ya Kenya kwanza igabono iga ikoraga biara obora igwetete bwewe serikali yuko bero mura igwense Uhuru Kenyatta kurende kero kuriye Dr. William Ruto ero monyene no aringa se serikali kirikende kero kuriye asama tukamange obereka gotebanga emichande to gwiterane na mona sensemo ya uchumi eto gwene tego blame serikali iliya itete akero kenda mangana ya asokurigereria kwabo economy buna ya beirembe nakero kurigereria ko kora comparison ya between economy ya bono igasobora yubo yena buri bwetete akero kende ngoto gwene tego blame karore soborai when you are in charge you take the blame nima itenga omwaka tigatora serikali ya Kenya kwanza ni mutinyu 5 na kabere 5 na kabere robis era be tekorre kana byacho chake kwenye judge sengencho serikali yo mheshimiwa Uhuru Kenyatta yakolete miaka 10 na robeli metienyi 5 na 2 orre kanrega ko tebanga Uhuru na tigete mechando gete nere yu akonya gokonya ere muno murai bwense bono Uhuru taiyo chimi waziri kuna minister tayo ndonsi yo Uhuru erobisi no nyimo kolibe gasubo Uhuru erobisi bono ige serikali ne eko barani no mheshimiwa William Samuel Ruto challenges chirianyora na onyachinyora ago take the responsibility
yogo koraki yogo tokonya tuite turue seme chandeyu priorities chiae nerora nabwate experts nabwate katiba nemwete chinguru chokorika abantu chokorigi ushauri chiabantu baramokonye anyare ko bagakogendereria ense yaitu mutu egebenga nukora umwe serikali ya rueto emyaka yonse abakenya mbamaiti serikali ya rueto agento amuntu baroche nero in charge ikobono nye serikali eri arengo yakoreta magoso yakorete eraga neri go focus motu tali maiga iyo nye bintombiro maybe onye na madeni amakobesa serikali yerete onye bintombiro yakorete bitali bironge tali rasimo atulira abakenya kera lituko ebintombiro keroro soburai neba nonye CEO ya irire company ebwate challenges tali konya batebanga emechande yere esengenjo nyale barengo esengenjo nyale barengo yaya intubone toka nirikorra matokeo nki gwakorire go change esengenjo kera bakonya gwatoro mheshimiwa Uhuru Kenyatta esukari ingakio mheshimiwa Uhuru Kenyatta yaringe ekiro 150 160 140 ninginyolete 200 kare chiagenda igoro 240 yaringe chikiro ibere lakini banya komora umu anyore ngobora ngakio rigoririo bogimeli yaringe Ense mwana inji ta wanchirana te wanchirana nga oyo no na watema koeresa mwana inji erege ndate kete kwa results hata mimi na wewe kitu tunataka tu kuona ni matokeo si maneno na matokeo toroche boniga iligoria ligasa ine gokina no tema koeresa nga no uru agerete ligori gokina oto to gokubori nganki kwakorire keroko eresa nga no uru lakini toroche ligori gokina igo the president the people who are managing his politics they should look like they are in charge of the country. You know? Jubilee government is long gone. Yaachire. Uhuru Kenyatta tabuati instruments cha power. Uhuru Kenyatta tabuati noeba bunge bara influence kende bunge. In fact, serikali yero ya Kenya kwanza nerebuata instruments of power. Nerebuata ba minister. Nerebuata mpaka majority parliament. Ikobono all the blame is on them. Ekero kuriria Faraja, what happened? Ekero tukuriria nga serikali ya Uhuru Kenyatta yatigete atotebe sukari kereri goriria 200. What happened? Ngikirete sukari ile choboika 470. Because sukari there is a shortage of sugar. Singinje climate change. It is argued so. Lakini Kenya ito na naeresa Ntora focus on what matters. We've not focused on what matters. Ebi wande binge bia serikali mumia scabra soni sugar nzoya mbiriko korabia. Lakini ligerelie ke wande kemo bia serikali mai egetaligia serikali kyo mosongo kere manyirogoro gikorukunga mara sugar. This is doing very well. Kya konyire mpaka abantu bachire kugora mare mororo bachiko sumeke mesi. Serikali baga niriko ibolinga nkito taliko kora right entities cheto chirito korani chi factory chiri chiko barani na serikali chibwato obokurumi lakini echichia private investors chigo korabia serikali yerigerelinga yaya babe honest batebenga twasinyiru ko manage tigato hand over every one day ochi tonelia abantu investors with the conditions ngani to abaoneri bakogoria sukari abalemia babalega abaliko bali balega ali mbaba buta ebinde bigwanda bya serikali bire private bya sukari nebinto binde byarekanire bigokora bya serikali boniga niri korusio koboko kwae since Kenya ya chagete 1963 ebinde state corporations parastatos which are not doing well they have never done well chanya gokoribia ando sia serikali yagotema goiso igokore biashara benke wanda kende ngeligo koribia serikali yako ba honest enough itigere the private sector irani those industries to are a lot of people bache babe encouraged go baba carry tax igentege tangani na litora tuare investors ya bange mna bono mara sugar is doing very well
every one day vi operate mna mumia skeigoiru ya siekiru kegeiru kego sieku esenge njonga eserikali nebwa tokoboko faise ko rusi ororo every one day bibe bikorani gune private sector skali tego ke Ense ya Kenya bakeri bali bakorani every one day bie ebango ikabona Kenya eskari eito ndo chenga of course the strategy inera esenge njoba ko ya climate change na ndo every one ngo ikabire bia sieku mutienyi gosemetienyi okorera maintenance so mbiro bisiekire mbiro esenge climate change ketwatwara mesite chieti gotoka bone beterete to import eskari ya nande bono ko import eskari no matenga this a few individuals ba ko import it is a few it benefits one or two people yeah Mbiamana sana. Niloche ombega umosa whatever great mbiamana sana. Duke avocado korwa 029 mbiamana sana. Oute mokua agateva safi sana ebazo mbiamana sana. Abagende tukubati murubili bwensi obonchele lakini kerende ngoligerelia. Nige brevito biato jolire mwana kigima. Ndete farajango elibageliga. Orugo seme bwa ugo mweli utia so mwana inchi. Torocho bogima ugende teko kongana wewe utia serikali ya Kenya kwanza. Tutavumilia. Unajua ndombero na serikali ile in charge. Kendenkero kere serikali nere bwate instruments of power. Ntu etoka babare mereri. Turwa maoni yaito mnabona finance bill mnegenderete korwegu mete budget itarasoka amana wananchi nkuru bara maoni turwa maoni yaito to basakobwa ko erasango bugimano mborobo kong serikali gera bwatia maoni yaito ni sawa isipofuatilia maisha yaendelee kukaa ngumu sisi ni kuvumilia tubwatie lichiko utenga kinerego ikamo amanto bakora ogo change lakini atabenga bali gasi don't get discouraged continue bali babwate biashara ayenderera push on you never know one day one of these policies they may work bintombere serikali yebegete mebangeli kera akore tutashukuru ntunto basako ba discouraged however much era to discourage ndogendera nto basako lose hope ko waking up and working even paying our taxes it is our duty tutokore kelito kana iri kokora andero tento bwata nyasaye ugotora yeah abantu mbaroro babiri barukugireria faraja na gutuma maiga mete sokoro utabengoligeria Ndizi shabikirine ne kabisa. My grandfather Korokujoni Ondigi Nyausi was a former councillor and one of the great leaders to bwategalia sen muchibu ogembo nemo nando mwana biashara umonjereri ale mpaka bona so na ale fani yenge pindieke namsalimia pale nyumbani na magokoro na watu wote marafiki zangu business partners colleagues and all the people bakoligererie gepindieke na bairama igamange na batebiringa nyasaye abalinde togenderera gokora emirimo ikiagera gwetere emirimo no tokonya ore ndagera no ebibirie gotateinga tuendelee kufanya kazi toigole birengerere byeito tokore onye biashara mbalimbali kupitia hapo tutaendelea kuinuka kiuchumi nkaite goikera abo no togokore umurobiri biri tukorera kichorera ro muyobo maneno no rasiche nsemo chichi akadi tumete sengo ikera ntoro faranya we are going to celebrate Cardinal Tunga High School Mosocho, the second best school in Kenya. Ona sometalia. Toka tabirenga kadi kipenzi changu. Sasa mimi nikitoka hapa waziri Machoguno Wakale, mbunge Kibage Ndis, Governor Simba Arati, and of course the boys, the old boys. No tokale. Sasa tutakutana pale. Mbiamana sana Faraja Sobeka studio na bigo gusangana intu amange na bigo mbiamana sana mwanchu muligeria kwa beri ko gusangana intu kutoka cyage to murubiriga goikabona iga omoede tobe to gusanga amange tobe to gukwanera amange tobe to gukumanyia amange gwitera aso murubiriga gwense yobonjire kwando mwanchu muri wikirabu nongo kolero murubiri gwiri tkolya rera inyara sinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook
nabo tonyara butambi gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News nabo gasensemeri ya website nabo tonya gwetera www.ndizitv.net magachi kamera soko ni kibuna ebicha nabo igo eliogire gwikira sole asinchira ya bene nere nyanchama Abigail erietari ane Fridah Kerubo goike weekend ritwari ya Jumaine tomera na somoro bili wense wonjere chinsenye chiamambia toskato nyegera ende gutengere gitaseni kia Ndizi TV ubona bo bwansu bo mu Gusii. Wow.